Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dec hoñtté azad óibo? Dec hone azad goríbo? Ítara ki dec azad gorédde? Yar baade añára decót azad óile zaiyum de. Endilla hodún hotá añárar koumor fuainde baar decór mazé hoór. Ziínoré añára fúni afsús gorí. Te ar kessú Mog bagiré eçé join óiye de endilla hotá onoráre hoiyum. 5 lak tiañ dile Mog bagir mazé join ór. Endilla real information uggwá Mamrar uggwá fua zibáye añáre hoiyé. Yar age ítara Mog bagir héçe góille de thaim íbar mazé ítarar báiyaindóre 5 lak tiañ dóri diyé. ARSA ye dec hoñtté azad goríbo? RSO ye dec hoñtté azad goríbo? Ítara ki dec azad gorédde? Ítara ki dec fadde? Endilla hodún hotá, bicí kimoti hotá. Mobail gorí fusár gorí sa, decór hálot hondilla solédde. Decór mazé larái goríbolla héndilla manúic ókkol toiyar ór né sar, manúic zar né no zar yíano sar, maincóre ettú tái mobail goríyore larái goittó zo, héndilla hoór. Mani maincór ó matár uore tulí didde, moloi ókkole waz no goré, moloi ókkole endilla jihador boyan no goré, moloi ókkol jihad goittó no zar, endilla endilla hodún hotá baar decór mazé bicí faa za. WhatsApp group or mazé, social media r mazé. Yar baade aró hoóde maincé nizor nizor báiyaindóre Mog bagir mazé gólibolla hoó. Nizor nizor báiyaindóre dalal boniyóre nizor nizor tiañ báñgi diyóre endilla Malaysiar mazé aníbolla kucíc gorédde endilla bicí manúic ókkol asé, házar házar lak lak manúic ókkol asé. Uggwá báiyor lói dol ói, ze báiwa Mamrar Fattorkillar ikkar eriya. Íbaye real information diyé de, yiántu hoddin age ítarar góror mazé, ítarar barir mazé manúic asé de ínoré Mog bagiye dhakiyóre loi zaiyóre cúndor goríyore boó goráiyore hoódde tuáñrattú uggwá uggwá fua diya foribó. Yar age tuáñrare añára tiañ diílam, ek macór mazé 5 lak tiañ dóri. Ehón di no farir, ehón féri báfe ham gorá foribó. Mana báfe. Féri dec faibolla, dec azad goríbolla, añára koum dunúa miliyóre táibolla, Musolman ar Buddhist dunúa mili táibolla kucíc goríyum de, en hoiyóre ítarare hoór. Mogor híyanor uzu saiyóre báfite saádde ói tákile bicí afsús gorá za. Mog bagiye yar age hítarare dawot diyóre gólaiye de no, íbaye nize baze hoódde. Mog bagi zettór mazé tarár híkka endilla bicí zettór mazé endilla lorasora gorér, étunor mazé manúic ókkol urut urut Mog bagir mazé góille, Mog bagiye beton diye, 5 lak tiañ dóri beton. Endilla bicí manúic dáiyore baar decór mazé aigiyói, ar bicí manúic dáiyore Bormat giyói, ar bicí maincóre mari félaiye, endilla íbar nizor zubanottú hoór. Te añí yar ageyó bout video r mazé endilla zahér goijjí de asé. Iín Ceuto Mamrar Fattorkillar híkkar maincór hotá. Házar házar manúic tará Mog bagir mazé aijjó asé, endilla íbar zubanottú hoór. Afsús gorá za. Ar baar decór mazé añára así de hítara, añára ki gorír? Añára ki gorír? Añárattún saiyóre báfa sinta gorón sa. Iínolla. Yar baade añárar koume, añárar koumor alem ulamare matár uore tulí de jihad buli hoiyóre. Ar jihad alem ulamattú foros óiye né, am pablikottú foros óiye né, hattú foros óiye? Tuñí bidec aiccó de kiyólla? Tuñí bidec aiyóre tuñí uggwá átiyar kini faijjó né, uggwá sóru samana kini faijjó né, eggwá maincóre honó ekkán doró gorí di faijjó né, strong gorí di faijjó né, tuáñr femilittú manúic uggwáre tuñí átiyar dóriya banai faijjó né. Yían tuñí agottún báfi só. Yar baade zaiyóre ar uggwá maincór matár uore tulí diyó, gorib maincór matár uore tulí diyó. Tuáñttún hók nái de, tuñí ar uggwá maincór matár uore larái goríbolla, átiyar dóribolla, hoóibolla. Larái gorón, átiyar dórón, iín cóoc hotá noó, iín bicí don doulot lage, tiañ foicá lage. Mogor añára galor ottú hoói átiyar dóriyum, larái goríyum, héen hoiyóre. Iín asán noó. Larái gorón asán noó. Larái gorón eddúr asán noó. Zeddúr añárar koume social media mazé hoó. Ar añárar koume baár decór mazé asé de hítara ARSA ye éilla honó ekkán update no dite, ítara kiyólla engorí ore update fai zagói. Manúic uggúa moille mottor, manúic uggúa cóhid óile mottor. Íbar fotore loi loiyóre, íbar bafor nam, íbar dadar nam, íbar femilir nam, hon farar, hon zagar, iín information iín beggún ítara añárar koume WhatsApp group ma fadda ókkol asé de iín social media mazé hoi hoiyóre nocor gorí de. Nocor gorí de de yíanor mazé añárar koumolla hoddúr faida, hoddúr gunari. Mog bagire tuáñra information dódde. Tuáñra Mog bagir dalal. Endilla óile buzá zadde. Tuáñrare ARSAr torfóttun officially honó ekkán boyan, honó ekkán statement no dite tuáñra híinore goródde yían búl. Ar ARSAr maincór búl de, átiyar duijjé de báiyaindór búl de, baár decót asé de híinore jotfot biccác gorí félai. Etolla biccác gorónnan eddúr honó zorurot no, eddúr honó foroz no. Ar baár decór mazé asé de manúic ín honó beggún eddilla no. Ítara honó koumolla ham gorédde no, koumor dalali gorédde. Baár decót asé de manúic íne koumor loi goddari gorédde, koum loiyóre munafiki gorédde, jasusi gorédde, Mog Bormar dalal boniyóre, munafik boniyóre. Tui Mog Bormar dalal boniyóre keéngorí ítara jasusi gorér hoilé, aññí aziya hodún endilla social media mazé góliyóre YouTuber Mog bagir, endilla Mogor YouTuber ore zai zaiyóre sai. Yar baade Mogor YouTuber e zedún sis tuillé, ín beggún WhatsApp group ottu loiyóre tuillé de héndilla information sobut ókkol faiyí. Tui ar honó ekkán zagar mazé ARSA ye maramari goijjé, endilla WhatsApp group or mazé zuna ókkol asé de héndilla toratori hóbor hontu fa. Ín ARSAr maincór failure, ARSAr bútoror tonzimor failure. Ítarare hoóre zura dile, thiañ kessú dile mottor ítara yó information di félai. Te di félaile mottor ín WhatsApp group or munafek ókkole loiyóre Mog bagire abar héntu foóñsai de. Dalal boniyóre, jasus boniyóre, tabbe boniyóre. Te tolla homoddi, onora kiyal gorí só, añárar koumor hoddúr failure de yián. Duniyar mazé honó uggúa átiyar doijjé de manúic ókkole nizor information ziyán asé yían doose dito no sán. Ehón ARSA ttu manúic morer en gorí mottor ARSA mazé noya manúic add no óibo. Bicí lorair hodún strategy ókkol asé, zendinore añárattu bafon sa ar buzon sa. Bicí zoruri. No bafidde tákile añára mustakbalor mazé zaiyóre yíanor mazé añára fol óibo, añárar búl óibo, añára yíanor mazé nuksanir mazé aci tákiyum. Te tolla acá gorí buzí faribá. Ar baár decóttu manúic ókkol asé de ín zaibo né, bidecót asé de ín lorai goríbolla zindigit no zaibo. Aññí endilla kessú maincóttun information loiyí ar hotábattara fusár goijjí, sual juab goijjí. ARSA ye hoóñtte dec azad gorédde, ARSA ye hoóñtte dec azad gorédde, átiyar duijjé de group híndine hoóñtte dec azad gorédde engor. Tar endine dec azad goríyore goríbo de ki? Ítara koumor hók loi di faribó né loi di no faribó? Ítara zodi azad goijjé engole añára zaiyóre héçe tákiyum de, héçe góliyum de. En hoódde. Mogor ítara botki maitte, gal maitte, dhoóñr dhoóñr gal ókkol maitte bicí marer. Mogor jihad goríbolla, lorai goríbolla, sáñte sáñt han milaiyóre tíyaibolla toiyar nái, zaibolla toiyar nái. Mali modot goríbolla yó toiyar nái. Baár decót asé de héndin manúic ókkol. Aksor manúic ókkol ehón support gorá homi giyói, añára zeddúr zani faijjí. Age ARSA engole bicí maincé support goittó, thiañ dito, modot goittó. Ehón homi giyói. Agor héndilla nái. Te tolla homodde añárar koumor báiyaindóttun báfa foribó de, sinta gorá foribó de. Añára gorídde ki? Añárar koume gorédde ki? Añárar koumor gal iín ki hazot góler, ki hazot no góler? Yíanore báfi soón bicí zoruri. Etolla afsús gorí hoóir, aziyar video aññí shortcut or mazé banair. E koum ibá, dui fotori koum ibá, honódin ek fotori gorí soli no faribó. Kiyólla iínor añárar koumor nosol ki nosol dui fotori gorár mazé accíl, hár ek femilittún ezzon na ezzon tabbe ókkol uçíyore accíl. Etolla añárar koumor edún hálot iín ódde, edún mojburi ódde, edún duk fadde, edún toziya fadde, e nizor fiyalor zoriya, nizor hamor zoriya. Nizor lidar ókkolore sailé óde óde dhilla. Nizor koumor bútore ham goróiya ókkol asé de iínoré sailé iín dhilla. Mogor añára social media mazé aiyóre abas dite. Koumore keéngorí esla goríyum, añára koumore keéngorí bodoliyum. Koumor sócore keéngorí bodoliyum. Ar añár supporter ziín asé, añáre hozone só. Eto zone uggúa kiyal goríyore báfi só. Añára gorídde ham iín ki sóiyi ki sóiyi no? Yíanoré onora báfi só. Kessú añára ekkán fothóre banaiyóre, endilla añárar átiyar dóijje de maincór fuainde, átiyar dóijje de gurufór fuainde, ekkán fothó share goille mottor fothó yíanore AI mazé loi zaiyóre banaiyóre, baade YouTube or mazé sarir, Facebook ot sarir, WhatsApp group ot sarir, endilla zaga bozaga añára sarir. Mogor híin añárar koum no, híin añárar átiyar dóijje de guruf no, entu noile uggúa de, uggúa uggúa táke de. Ar híin beggúlun fake. Endilla fake sis, endilla golot sis, híin loiyóre añára faida ki hásil gorí farir? Honó faida nai. Etolla aññí duniyar mazé uggúa research gorí saiyí de, honó uggúa maincé ekkán golot information diyé engori, yíanolla dani case boni zagói, yíanolla de sáñza há foré. Yíanolla dani ítare sáñza de, adalotor mazé tuliyóre tui fake hóbor inore nocor goijjé sán fere. Eddur tight. Social media hoddé ín añárar koumolla buli azadi óigiyoi, añárar koumolla honó dóra nai, honó tight nai, añárar koumottú mone hoó de endilla gorér. Bazar bana félaiye. Bazar hoilé buzó nai? Bazaror mazé óiye zaibo, no óiye zaibo, endilla óigiyoi social media. Te tolla acá gorí onora saiyóre báfi sinti faribá, añár video re aññí aijja bari gorí video banaiyum, ar uggúa video banaiyum, zibar mazé onora báfi faribá, sinta gorí faribá. Assalamu alaikum.